Куыд ӕппӕт Уӕрӕсейы, афтӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр дарддӕр цӕуы вакцинаци. Барвӕндонӕй прививкӕ скӕныны фадӕттӕ арӕзт цӕуынц республикӕйы районты хъӕуты цӕрджытӕн дӕр. Дохтыртӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй ацы хъуыддагмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй ма кӕсой. Ныртӕккӕ вакцинӕтӕ ифтонггонд сты поликлиникӕтӕ. Низы ныхмӕ мадзӕлтты тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Нельзя ходить в бассейн, в сауну, делать какие-то физические нагрузки. Прививкӕйы фӕстӕ хъӕугӕ амынддзинӕдтӕ дохтырӕй. Уколы бынат куы ссырх уа, уӕд цавӕр хос хъӕуы бануазын ӕмӕ ма ӕндӕр цы кӕнгӕ у? Алена Василенко скодта вакцинӕ «Спутник V-йы дыккаг хай. Сылгоймагӕн радзырдтой прививкӕйы фӕстиуджыты тыххӕй. Фыццаг къӕпхӕны фӕстӕ сӕ Алена банкъардта. У меня болела рука. Мӕ къух рысти, мӕ уколы бынат ныссырх, мӕ сӕр зылди. Мӕ буары тӕвд 37 градусӕй фӕуӕлдӕр, фӕлӕ дыууӕ-ӕртӕ боны фӕстӕ уыцы фӕстиуджытӕй ницуал банкъардтон. Тӕссагӕй дзы ницы ис. Алена вакцинӕйы дыууӕ хайы дӕр скодта Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм поликлиникӕйы. Прививкӕ скӕнӕн ис «Спутник V», «Эпивак Корона» ӕмӕ «Спутник Лайт» вакцинӕтӕй. Ӕрвылбон вакцинаци ацӕуынц сӕдӕйӕ фылдӕр пациенты. Стыр ӕргом здахынц вакцинӕтӕ цы уавӕрты дарынц, уымӕ. Зӕгъӕм, «Эпивак Корона». Его температура Вакцинӕ дарӕм дыууӕ градусӕй аст градусы онг температурӕйы. Уынутӕ ис нӕм уазалгӕнӕн. Йӕ температурӕ у фондз градусы. Спутник Лайт ӕмӕ Спутник Ви дарӕм сӕрмагонд камерӕйы 18 градусы уазалы. Прививкӕйы агъоммӕ вакцинӕ райсынц уазалгӕнӕнӕй, дыууӕ сахаты дӕргъы дзы хъуамӕ спайда кӕной. Ногӕй вакцинӕ уазалгӕнӕны ӕвӕрӕн нӕй. Спутник Лайт ӕмӕ Эпивак Корона вакцинӕтӕ арӕхдӕр кӕнынц, прививкӕ дыккаг хатт чи фӕкӕны, уыдонӕн. Хуасдзауты Алинӕ, Дана Малышева, Кодзаты Зауырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.